Сени чүвең-биле часкаражы, меңээ чугаалажы. Азы ол Эрес деп бастааны ам бодараан баргаш, чашкыр октайн бе? Че, чоорланып, чурттап чоруур-ла аан. Азы ол Долаана дег херээженни тудуп кээп берейн бе? Сени чүү дээнип мен? Ола, ола, орада ажый. Херээжен эвес болгай көме, буруулуг болдум. Эрес бистен күштүг болуп турар бе? Экизи-биле күштүг. Эрестиң хүнүнүң барып тур ээзин билир мен. Оон чүү дээш? Кел. Чоп суксап болдуң мен. Ам-даа шашлан, шашлан. Канчап билир, бистен күштүг шыырак апаарыңны. Шыңганнарың көргүзүп көрем, экизи-биле. Че болзун, хөй чугааның херээ чүү боор? Сээң-биле бис ийи бо чырык өртемчейге сыңмас апарган улус-тур бис. Чүге дээрзин бодуң билип тур боор сен. Ол бижекти тут, элээн көржүп каалы. Бир эвес корткаштың дезип-тир болзуңза, Ыткылаштыр боолап каар мен. Бо боону көрүп тур сен бе? Сен мени коргудуп шыдавас сен. Боолап кааш-даа, чүнү-даа чедип албас сен. Ийе, ол дээрге меңээ солун эвес айтырыг-дыр. Меңээ солун чүл дизе, ам дораан сээң-биле маа көржүп каары. Ооң соонда чүү боорун чуртталга боду көргүзе бээр. Бижектежири дээрге эң-не сөөлгү херек-тир деп мында-ла чугааладым чоп. Мен бижек тутпас мен. Бир эвес эр болзуңза, мээң-биле чаңгыс-чаңгыс шаашкылажыр үең келген ол дийин. Бис ийиниң чүгле чаңгыс артып кааш, дириг үне бээр ужурлуг. Ол бижекти тут че! Бижек тутпас болдуң, чорум! Чоп дээш туруп бердиң ам аа! Азы мен база бижээн октатпайн бе? Че, кызыл чудурук, көрүп каалы! Азы ам-даа коргуп сен бе? Мен бооладым. Билбейн бастым. Долаан. Эрес, ашкылыым берзин. Я, чүрү, чүрү. Я, тур че, я. Я, тур че, я. Чүрү. Я, бүгүн не? Кижи болур, кижи бижектиг деп-даа бодаваан кижи. Анаа коргуп-даа дээш чеде берген аан. Канчап чедип? Чугааладым чоп. Чогужу үезинде бажың-биле терекке үзүпкеш, угааның өскерли берген боор. Че харын, Эрести шаанчыпкан дижик мен, Долаанны канчап боолаптар болдум? Долаана кайын көстүп келди? Та суур деңнелгени ойнаан. Эрестен куспактаны бээрге, Хорадааш буулаптың эвес бе? Черле билир эвес-тир мен. Эзириктиң кайы дийин, эзириктиң кайы. Мынчап баар деп черле билбээдим. Ам канчаар сен, долганчыны Эрес деп бастаан сеңээ чуртталга бербейн тур чоп. А Долаана? Долаанада чүү буруу бар чүл? Долаананың буруузу ол-ла-дыр. Боду дуй турупкан. Чок. Долаанага ындыг багай үүлени күзевээн мен. Маңаа орар болзувусса, бисти күштүг-ле тудуп каар. Чемненип алгаш, дүрген оон ырай бээли. Кайнаар баар улус бис ынчаш? Кызылга ай хире турупкаш, новыйлап, кыраайлап чоруувуста, хамык дүвүрээзин узаландырып каар эвес бе? Меңээ-даа бо блатной чуртталга дээп ал дийин. Чазып чораанымны ам чаа билип олур мен. Дээп алды дээриңге кайы муур, черле чурттап келген чуртталгавыс-тыр. Азы буруулуг мен дээш, бодун базып кире бээр чоор бе? Чайлап калдың бе? Оон чүнү чедип алыр сен? Үзе базып кааш, үнүп келгеш, кижизиг чурттаайн деп. Оон үнүп кээриңге, сени кым кижи кылдыр хүлээп алыр чүвел аан? Дөмей-ле сеңээ кижизиг чуртталга чурттатпас чүве-дир. Ийе. Чылдар херек апаар. Мени эки кижи кылдыр хүлээп алзын дээш, чаңгыс эвес чыл кызар болган-дыр мен. Эки кижи болупкаш канчаарың ол? Долаана ам дөмей-ле чок-тур. Долаана мени эки кижи бол деп чагып чораан. Далаш-быдаан, эртенгиди-дир боданыр. Эртен көрүп кежер. Ырлап көрүңерем, дуңмаларым. Ырлап билбес мен. Ырлап бериңерем, дуңмаларым. Дилеп тур мен. Сөөлгү катап. Силер ам-даа чаш-тыр силер ийин, дуңмаларым. Хорадал дугайында ырлашпайн чоруңар. Силерге ындыг чуртталга келбес-ле болзун. Ооң орнунга ынакшыл дугайында чараш ырылардан өөренип алыңар. Кайгал, бээр. Мына тур. Сен аар чор. Ол-дур, херекти үлегеп каан бир улуг кижи. Сен чоп мени кылдың деп улус медеп турар сен. Сен! Сен бе? Сен боодаттың бе? Чүү дээш? Мен бооладым. Билбейн бастым. Сээң билбейн барганың улаганды хамаанчыл. Ол аран улаан-даа чок. Долаана бар, дириг, Эрес база Елемчиде. Кайы? Долаана дириг бе? Ийе, ийе, дириг. Кайда? Эмчиде. Тур. Здорово. Кел, кирип кел. Кандыг чыдыр сен? Ана, ажырбас. Сен бодуң кайыын кылып тур сен? Көрзүңзе, сени мында кылаштап берген мен. Мындагы чуруктарны көрүп, сонуургаар мен. Кымнар ол бо? Бистиң тып алган анайывыс бе? Кара хаактарның чаражын. Эрес. Мен сеңээ ынак мен деп чугаалаан ийик мен бе? Чок. Ам сен чүге айтырбас-даа сен? Айтырарындан дийинмээдим. Ам айтырып көрзүңзе? Долаана, сен меңээ ынак сен бе? Сен чүү деп бодаар сен дээш? Та, сээң сеткилиңни кым билир? Эрес. Чүү че? Мен сеңээ ынак ирги мен бе? Азы ынак эвес ирги мен бе? Дадайым, ол чүү дээриң ол? Мен сен дээш бедик хая кырындан-даа шурай берип болур хевирлиг мен. Кайы хире бедик? Кайы хире бедик деп чүңү? Азы шурай берзин деп бодап олур сен бе? Чоор сен. Багай кижини мен дээш хая даштындан шурап турба. Сен багай эвес кижи-дир сен. Кандыг кижи-дир мен? Эки. Эки дээри кандыг дээн ол? Эрес, дидим. Биче сеткилдиг. Меңээ эң ынак. Чараш. Кежээ. Дузааргак. Хөглүг. Кайгал, ол кандыг кижил? База сеңээ ынак чүве чоп. Кайгал-оол. Буруулуг болган-дыр мен, дуңмаларым. Менден кортпайн көрүңер. Дөмей-ле силерге күш четпес кижи-дир мен ийин. Силерниң чурттап чорууруңарга, силерниң эки чурттап чорууруңарга күш четпес. Мен база силерден үлегер ап, эки кижи боорун кызыдайн. Чүгле мени өршээп көрүңер, дилеп тур мен. Экизин, мен силерни ам бир көрүксеп, ужураш чедип көрзүм ол-дур аа деп бодап, хомудаксап турдум. Ам-на сагыжым ажык. Эки сеткил-биле ырак орук чедиптерим ол-дур. Сени шериг чоруу дээн дээрге бүзүрексевейн турдум. Харын тос класс доозупкаш, школага өөренмейн, өскээр будадып чоруп турумда, мээң үе-чергем оолдар шагда-ла шериглеп каапканнар. А мен орай-даа болза, эр хүлээлгемни күүседип кааш, кээр чоор бе? Шеригде орай чүү деп, эки депкиш ол харын. Мени шын орукче ээлдирип эккелгениңер дээш, силерге улуу-биле четтирдим, дуңмаларым. Шак бо шериг хүлээлгемни күүседип чорупкаш, чаа амыдыралды эгелеп алыр мен. Чырык чер кырында эки кижилер бар, арыг-чараш найырал, ынакшыл бар деп чүвени силерден көрдүм. Кандыг-даа бергелер таваржып келзе, силерни бодап, сактып, үлегер чижекке ап чорааш, аажок эртер мен. Че, эки хүн ужурашкыже байырлыг, мээң эштерим. Орууң ажык, эки күзелдериң бүдер-ле болзун. Че, көрем, эки деткиишкин сен. Чеде сен чеде шыдаар сен чоп.